Ҫак кунсенче республикӑра «Эпӗ ҫул ҫинче йӗркене пӑхӑнатӑп» акци пурнӑҫланать. Ӑна валли регион хыснинчен 600 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа ҫутта каялла тавӑракан 32 000 хатӗр туяннӑ. Халӗ вӗсене ачасене валеҫсе параҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене ирттернӗ хыҫҫӑн шкул ачисем хӗллехи каникула каяҫҫӗ. Кун пек чухне вара хӑрушсӑрлӑх йӗркисем те манӑҫаҫҫӗ. Асӑрханулӑх пирки вара самантлӑха та манма юрамасть. Ҫул тимсӗрлӗхе каҫармасть. Ҫакнашкал хатӗрсем вӗсем ачасем тумӗ ҫинче пулни питӗ лайӑх тесе шутлатӑп эпӗ. Тӗттӗм вӑхӑтра вӗт пирӗн ачасем ҫул урлӑ каҫнӑ чухне инкек сиксе ан тухтӑр тесе ҫутта каялла тавӑракан элемент чылай пулӑшать. Чӑнах та ӗнтӗ халь хӗллехи кун ирхине тӗттӗмпе ачасем шкула каяҫҫӗ, каҫхине вӗсем каллех тӗттӗмпе каяҫҫӗ. Ҫак элементсем ӗнтӗ ҫутатса тӑнипе пире аслӑ ҫынсене, водительсене ҫул ҫинче тата та внимательнӑрах темелле ӗнтӗ пулма, наверное, хӗтӗртсе тӑраҫҫӗ. Акци вӑхӑтӗнче ачасене ҫутта тавӑракан хатӗр водителе паллӑ панине ӑнлантараҫҫӗ. Анчах ку ҫул урлӑ каҫаканӑн е ҫул хӗррипе утаканӑн нимрен те шикленмелле маррине пӗлтермест. Пурпӗрех транспорт ҫук пулсан тата ирӗк паракан вырӑнтан ҫеҫ каҫмалла. Ачасем ҫул урлӑ каҫнӑ чухне тимлӗ пулмалла, йӗри-тавра пӑхмалла, светофор симӗс тӗсӗпе каҫмалла, ҫул ҫинче чупмалла мар. Тата пӑхмалла, машин килет-и или ҫук. Кӑҫал Шупашкар ҫулӗсем ҫинче пӗр ача вилнӗ тата 79-шӗ аманнӑ. Ачасене ҫул ҫинче асӑрхануллӑрах пулмаллине ӑнлантарсан ҫеҫ вӗсен пурнӑҫне упраса хӑварма пулать. Ҫутта тавӑракан паллӑсем пурри те пӗлтерӗшлӗ паллах. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Бахтияр Велиев.